E aña aki, dia 1 di januari 2021, nos ta conmemora 35 aña di Status Aparte di Aruba den di Reino Hulandes. Como Minister di Cultura, ta un honor y un placer pa por presenta señor Nelson Orlando Oduber, kende lo relata na nos historia di Status Aparte, un lucha cu a marca historia. Señor Oduber, danki pa acepta e invitacion pa tene e programa aki di gran relevancia, ora nos papia di 35 aña di Status Aparte y den e caso aki tambe kico ta significa como lucha. Ban cuminsa na haci referencia un rato na di con Status Aparte ta importante. Bon, Status Aparte ta un lucha cu a nace na Aruba door di politico y sosten di pueblo, cu nos tabata kier un laso special cu Hulanda. Y despues Hulanda, apesar cu 2137 Arubiano a firma cu nan kier separa for di constelacion yama Antiano, Hulanda hinca nos den un constelacion cu cooperacion y tempo di nan envolvi di 18 Antillas. Anto, awor Aruba a perde tur instrumento economico, financiero pa desaroya e pais. Pasobra nos ta cay bou statuut, nos ta cay bou di un staatsregeling di Antillas y un eilandenregeling. Kiermen, bo tin un gobierno insular cu mas poco poder, y di poder financiero, y no por duna un ruling di belasting. Kiermen, si bo kier establece un negoshi aki na Aruba, ta e gobierno antiano tin cu duna permiso. Kiermen, e lucha a wordo sosteni e aspecto economico di ta doño di bo destino, pero por determina bo futuro. Y esey ta un lucha cu no ta facil, pasobra prome, bo tin cu separa for di Antillas, pa separa di un unidad, ta dificil, y a base di esey bay un strategia, ok, reconoce nos derecho, un dia nos por bira independiente. Y na caminda, despues di un referendum 25 di maart di 1977, e pueblo a bisa nos, regla e futuro di Aruba, pero pafo di Antillas. Y esey a keda bay den diferente aña di discusion den Reino Hulandes, cu al final a desemboca na conferencia di mesa rondo di 7 y 12 di maart di 1986. E lucha ta pa nos por determina nos propio destino, pero tin instrumento economico financiero pa desaroya e pais manera cu e pueblo, e gobierno ta desea. Base den propio cas? Logicamente, pero limita, pasobra bo sa cu bo ta den Reino Hulandes y e lasonan tabata asina special cu na Aruba te awe no tabatin un sosten grandi pa los completamente for di Hulanda. Mas bien tabata e sistema politico, bo tabata tin dos forma di gobernacion. Bo imagina, na Aruba cada 4 aña tin dos eleccion, tin ora tres eleccion. Bo tin estabilidad politico. Bo tin un eilandenregeling, unda cu tin un gobierno insular cu poco poder, tin 6 diputado, 21 miembro di eilandsraad, pero cu poco poder. Y bo tin gobierno antiano. Kiermen tin ora bo tin eleccion pa Staten y bo tin eleccion pa eilandsraad. Kiermen mucho hopi eleccion cu no tabata bon pa desaroyo politico na Aruba. Esaki ta un bista di liña historico cu ta duna nos impresion di un evento asina importante manera tabata Status Aparte y pa nos no lubida e hechonan. Nos tin un siguiente seccion. Danki, señor Oduber. Ta importante pa nos historia di nos pais. Ta importante pa nos historia di Status Aparte. Kico Status Aparte a significa, kico Status Aparte ta significa y kico Status Aparte lo significa pa nos pais den futuro. Status Aparte ta un lucha cu a marca historia y a brinda nos nos propio identidad.